Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иаԥшьгарала 1996 шықәсазы иаԥҵаз Риҵатәи амилаҭтә парк адунеи аҟны еицырдыруа аԥсабаратә џьашьахәқәа ируакуп. Араҟа иазҳауа аҵиаақәеи насгьы иҟоу аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рыхқәак адунеи аҟны уаҳа џьаргьы иуԥылом. Убри аҟнытәгьы сынтәатәи аиубилеитә конференциа рхы аладырхәырц иааит адунеи аҟны еицырдыруа аҵарауаа аекологцәа. Аконференциа раԥхьатәи амш аартуа, уи лхы алазырхәыз рҿаԥхьа дықәгылеит амилаҭтә парк аиҳабы Рита Лолуа. Аконференциа иалахәу аҵарауаа рыхьӡала аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба аишьцәа даԥхьеит уи иабжьгаҩ Владимир Зантариа. Иахьа имҩаԥысуа шәиубилеитә еиԥылара аҵак ду амоуп, ҳмилаҭтә ҭҵаарадырреи иџьашьахәу ҳаԥсуа ԥсабара ахьчареи реизырҳара аус азын. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иналукааша рыцхә Риҵатәи амилаҭтә парк 20 шықәса ахыҵра. Агәра згоит, ԥхьаҟатәи шәусқәа акырӡа ишеиӷьхо, шәыҭҵаамҭақәагьы рымҽхак еиҳагьы ишыҭбаахо. Анаҩс Риҵатәи амилаҭтә парк аколлектив риубилеи рыдныҳәала иқәгылеит Адыгеиа, Воронеж, Башкириа, Санкт-Петербург, Ареспублика Ҟрым, Урал уҳәа Урыстәыла егьырҭ арегионқәа рҟнытә аҵарауаа. Аконференциа аҟны иқәгылеит иара убас Аԥсны иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәеи анаукаҭҵааратә усҳәарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәыбзиара, шәус аасҭа шәымч иааира. Ишәыхьчо аԥсабара алԥха-агәаԥха шәымазаап. Иахьатәи аилатәараҿ Риҵатәи амилаҭтә парк уажәтәи аҭагылазаашьа, уи ԥхьаҟатәи арҿиаратә аперспективақәа рзы ҳәа хьӡыс змаз ажәахә ҟалҵеит амилаҭтә парк аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Инга Ҭаниа. Анаҩс аконференциа аусура иацҵан асекциақәа рҟны. Уаҟа ирзыӡырҩуан еиуеиԥшымз атемақәа рыла ажәахәқәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Делали ставку.